Kazu deskonfia tentativa violasaun seksuál ne'e akontese iha kinta mais ou menus tuku 8 kalan oras Timor-Leste, bainhira vítima bá asiste treinamentu husi organizasaun taekwondo iha Karantina Tasi Tolu, suku Madohi, postu administrativu Dom Aleixo, maibé suspeitu ne'e hetan vítima ameasa atu oho, tanba ne'e suspeitu obriga vítima hodi bá suspeitu nia rezidénsia no taka metin odamatan. Tanba ne'e iha sesta ne'e vítima ho nia família mai hato'o keixa iha Eskuadra Dom Aleixo no hakarak prosesa kazu ne'e ba oin. Ha'u bá nonton kolega sira tuir taekwondo be nia mai ameasa ha'u, nia dehan ne'e, ó lakohi tuir ha'u, ha'u oho, ne'e mak ha'u tuir, nia rasta ha'u, ne'e mak ha'u tuir de'it ne'e. Tuir bá nia sa'e tiha odamatan metin tiha, nia haruka tiha ha'u toba tiha, depois nia hadeer fali, nia hadeer mai nia hein ha'u tuur tiha, ne'e mak tiha ida tama mai loke bá. Mane ne'e? Nia ita-boot nia namoradu, ne'e? La koñese ida. La koñese ida. Mas nia haruka ami na'in-rua bá tiha be tasi bá mak nia dehan ne'e. Ne'e mak nia hodi be ameasa ha'u ne'e. Ameasa tuir? Nia ameasa dehan ne'e atu oho. Ne'e mak nia obriga ha'u bá de'it, nia rasta ha'u bá de'it. Aleinde vítima nia inan sente triste ho aktu krime ne'e, no husu polísia atu kaptura lalais suspeitu ne'e. Ami hakarak maun sira hanesan ajuda ami buka tuir bá para saida kaer ema nia aman ne'e tanba nia ameasa ha'u-nia oan. Halo horikalan ami la toba to'o loron ba ha'u mós atu tanis be atu monu de'it iha ne'ebá tanba ha'u-nia oan foin primeiru vez akontese hanesan ne'e ha'u mós la. Betang mane sira koñese? La koñese ida, ema hosi Karantina ne'ebá mós la koñese ida. Ke ema nia inan dehan ne'ebá mak sira viziñu malu ne'e mak koñese, oh, nia mai hotu, oh, ema nia aman ne'e maun sira polísia kaer hotu nia mai iha ne'e mak sira mak koñese malu ba, ami la koñese ida. Entretantu, suspeitu ne'e nia identidade PNTL seidauk identifika, maibé Polísia Eskuadra promete sei halo kapturasaun ba suspeitu ne'e hodi submete ba prosesu investigasaun. Napoleão Xavier, GMN.